Y dyn sy'n gwisgo'r fraig neon pink yw Eddie Dennis. Prifathron ystod y dydd, ond yn ei amser sbar, mae fe'n reslo ar hyd a lled Pryden mewn amryw o ddigwyddiadau i nifer o gymnïau reslo annibynnol, gan gynnwys Attack, Chaos, IPW UK, Fight Club Pro a Progress. Nes i dechrau gwylio reslo pryd ni fethu 5 mlwydd oed, just WWF. So ni'n gwylio yna am flynyddoedd. A byth really yn gwybod fod indie wrestling ar gael yn y UK. Nes i wneud judo fel plentyn, nhw gwni'n meddwl, na i wneud judo nawr a wedyn felly mynd ymlaen. Ond nes i dechrau mor hwyr, o'n i felly 3 ar 20, 4 ar 20 cyn dechrau. So o'n i moyn dal land y pawb. So nes i symud mas i Canada am 6 fis. Mae loads o wrestling ar gael yn y UK. Mae just braidd yn anoddach i ffindio. Dwi'n cofio match gyntaf, obviously. Oedd e'n Carnival rhywle yn y Midlands. Oedd y ring yn, mor dal a hyn felly. Ond dyna'r ffordd mae pawb yn dechrau, Mae Eddie'n galw hunan yn The Pride of Wales. Ond siwt beth yw y sîn reslo annibynnol yng Nghymru? A wedyn nes i wneud lot o sioes yn Cymru, just ar draws Cymru, sioes lleol, Welsh wrestling, a hwnna'n gret achos nhw'n rhedeg really aml. Nes i dechrau'r gimmick o'r Pride of Wales, oedd y bychan oedd yn rhedeg o sioes yn Cymru, oedd e moyn fel Welsh superhero, so oedd e moyn bychan Cymraeg, Cymro Cymraeg, oedd hi siarad Cymraeg, achos oedd e moyn adeiladu, real cynulleidfa yn Cymru. A wedyn, pryd o'n i wedi symud mas i Llundain, a ni'n neud lot mwy o sioes yn Lloegr, nes i newid a o'n i'n really sort of patriotic villain Cymraeg, so ni'n gweithio ar sioes efo pawb yn Sais, a ni'n gael nhw'n Sais, neu o'n i'n canu'r National Anthem, o'n i'n cered mas efo'r fflag, a pethau fel yna. Ond mae di newid nawr eto, so nawr, rhan fwy o'r amser, dwi'n neud sioes yn Lloegr, ond dwi'n good guy. Lot o'r gafon yn Stacey humour, a like, what's occurring? What's going on, butt? I'll smash your face in, pethau fel yna, Mae Eddie yn dysgu wrestlers o bob oedran sydd â potensial yn ysgol Progress yn Llundain. Mae Eddie hefyd yn wrestlo yn ei sioeau mawr Chapters, sydd yn cael eu cynnal yn Camden a Manceinion bob 6 wythnos, ac yn gwerthu allan mewn munudau. So, os dyn ni'n rhoi un sioe gwael ymlaen o flaen 200 person, dyna 200 person sydd ddim yn meddwl bod wrestling o Bryden yn any good. Sdim digon o fans dyn ni i colli 200 person. Y dyn ma yw Jimmy Havoc. Oedd e'n bencampwr Progress am bron i flwyddyn. Mae fe hefyd yn athro'n ysgol Progress ac yn cael ei gysau gan fans o bob rhan o Ewrop. I'm quite renowned across the country in Europe as what's known as a deathmatch wrestler, which is the wrestling with weapons and stuff like that. But for the last couple of years, I've managed to evolve myself into one of the biggest villains. From being around British wrestling for the last 12 years, we're definitely in a boom period at the moment. It's, most of the shows in one have sold out. I don't know if that's because of me. I'd like to think it is. I think, yeah, I'd say it's because of me. Shows are selling out with me on them. Dwi moyn gweld sut mae reslo yn Pryden gallu tyfu. Dyn ni gallu cael teledu aml ar gyfer reslo yn Pryden. Yn y set-up sydd currently yn Bryden, creu gyrfa real, gallu cael teulu efo, gallu prynu tŷ efo, dyw hwnna ddim really yn realistig. Sa'n credu hwn yn rhywbeth gallu hybu fo bobl i wneud. Like, os ydych chi moyn wneud ydych chi moyn wneud I fod yn hollol onest, mae'r holl thing yn rhy anodd I wneud os ydych chi ddim yn cario. Os dyw 90% o pobl ddim yn gwybod bod ar gael, dwi'n meddwl bydd hanner y bobl yna yn really hoffi
os byd nhw'n mynd i sioe. Dwi'n ffindo fe anodd credu fod rhywun ddim yn hoffi beth ni'n neud.